Ultimamente nos a bishita Washington DC pa un excursion educacional, unda nos a bay cu 17 studiante y 4 docente, miembro di Universidad di Aruba, di staff. Pa nos ta hopi importante pa por hiba studiantenan pafo di e cuatro muraya di Universidad di Aruba y siña di contexto di administracion publico, gobernacion y tambe otro organisacion internacional como tambe regional gubernamental na Merca. Asina studiantenan lo por a conecta kico ta pasa eyfo cu Aruba y siña tambe di experiencianan aki. Nos a bishita hopi organisacion, tabata un siman productivo, fructifero y nos ta spera cu nos studiantenan por ta inspira pa sigui nan carera kisas na Aruba mes, cual ta bon, pero internacionalmente, unda cu nan lo por sigui crece y desaroya como profesional. Y nos ta kere fielmente cu e excursion aki ta inspira un studiante di sali di nan zona di comfort y crece, sea sigui studia of crece internacionalmente den area profesional, di sea administracion publico of otro area di interes. Actualmente mi ta den mi BA4, mi ultimo aña na Universidad di Aruba, den e programa di Organization, Governance and Management. Y pa e luna pasa nos a haya oportunidad aki pa bay afo hunto cu tur mi otro coleganan, 17 otro studiantenan y cuatro docente. Nos a logra bay diferente lugar na Washington DC, manera World Bank, Capitol Hill, y a duna nos un otro perspectiva di con bo ta mira Aruba y tambe mundo. Mi por bisa tambe durante e experiencia aki, bo ta siña hopi, mi ta encurasha tur otro studiante cu tin oportunidad bay cu universidad of scol haciele. Tin hopi oportunidad eyfonan pa studia y tambe pa traha. Y anochi eigenlijk mi otro studiantenan lo elabora un tiki mas di tur experiencia aki cu nos a na Washington DC. Awe eigenlijk nos ta bin duna un presentacion di nos excursion na Washington DC. E un trip cu nos a bay di casi over di un siman y basicamente nos a siña diferente cos cu ta relata na nos studio, nos a bay diferente museum cu ta laga nan sa nos historia, pero tambe organisacion cu ta haci research, policy making cu nos por trece informacion back na Aruba. Nos a bishita e Arts Museum di American Tunnels, nos a bishita e African American Museum di Culture and History y nos a bay e National Museum di American History.